Josh dwi. Alana dwi. Ellie Staniforth dwi. Anton Owen Higgs ydw i. Dwi'n dod o Gaerdydd. O Gaerdydd. O Sir Hywi. Dwi'n dod o'r Alban wreiddiol, ond erbyn hyn dwi'n byw yng Nghaerdydd. A fi wedi dysgu Cymraeg, so dwi yma heddiw i cystadlu yn dysgwr blwyddyn. Mae'n teimlad eitha surreal i fod rhan o gystadleuaeth. Oedd yn sioc i ddechrau, fod yn onest. Mae'n just fraint enfawr. Mae lot o dysgwyr yn heiddi bod yma, dwi'n meddwl, so mae'n hyfryd i gobeithio cynrychioli nhw. Dwi'n teimlo'n falch iawn i fod yn y pedwar ola. Dwi'n teimlo fel ni gyd wedi ennill y peth yn barod i bod yn onest. Bore yma fi wedi cael cyfweliad gyda'r beirniaid, so ni wedi siarad tipyn bach am dysgu Cymraeg. Am hanner dydd bydd sgwrs dyn ni yn y pabell yn Maes D. Mae rhaid i ni ddod â tri thrysor sydd yn meddwl rhywbeth i ni fel dysgwyr. Dwi wedi dod â'r gitar gyda sketchbook, llyfr Brasilianau. Oedd rhaid meddwl am rhywbeth sy'n bwysig i fi a sy'n cyflwyno fi yn y byd Cymraeg hefyd, so oedd hynny yn anodd. Ac wedyn bydd y seremoni nes ymlaen yn y pafiliwn sy'n cyffrous iawn. Felly ar ôl pendroni yn hir iawn, mae tri ohonon ni wedi dod i gytundeb. Mae'r enillydd yw Anton Owen Higgs. Dyma dysgwr y flwyddyn neu siaradwr Cymraeg newydd y flwyddyn, Anton Owen Higgs. Waw, dal mewn sioc bod yn onest. Ar ôl ennill, o'n i ddim yn disgwyl ennill heddi. A weithiau, dwi ddim cweit yn gallu meddwl beth sydd wedi digwydd yn union. Oedd o'r holl peth yn profiad anhygoel. Dwi ddim wedi ennill, ond dwi wedi gwneud sut cymaint gyda cyrraedd y round efynol. Mae hynny yn just braint mawr, so dwi mor falch o fy hunan. Mae'n braint go iawn i fod rhan o gystadleuaeth gyda llawer o bobl newydd yn weld y cefnogaeth am y gymuned dysgu Cymraeg. Mae wedi bod bach o hwb i fi a fel, fi joio cael cymaint o bobl yn dweud llongyfarchiadau fel fi'n gweld fy hun fel rhan o'r cymuned ma nawr, lle o'n i ddim falle o'r blaen. Mae ennill dysgwr y flwyddyn yn rhywbeth oedd fel breuddwyd mewn ffordd, so o'n i ddim yn gallu dychmygu bod yn y sefyllfa yma pan dechreuais i ar y siwrne. Felly mae'n teimlo yn anhygoel ac yn rhydedd, braint i fod yma ac i fod yn llys genad dros yr iaith, dros pobl sy'n dysgu'r iaith.